No tervitus, olen tulnud töökotta piiluma üle pika aja. Mis siin tehakse? Viljarit täna ei ole, sain kaamera enda kätte lõpuks. Vaatame, mul on siin kaks päris erinevat autot, aga mõlemad tuunime. Alustame Škoda Octavia RS-iga, üsna populaarne auto. Näitan siit ka. Klient tuli meie juurde sooviga teha Stage 1. Aga siis ikkagi otsustas lõpuks, et mis seal ikka, teeme juba korraga ja teeme mõned modifikatsioonid ka ja teeme siis kohe Stage 2. Ja nüüd ma näitan siis, mis selle Stage 2 jaoks on vaja. Nii. Kaspar ka siin möllab. Ja Stage 2 jaoks on siis intercooler ehk siis turbovahejahuti. Siin on see originaal näha. Originaaliga on siis lihtsalt see, et tal on vannid on plastikust ja ütleme nii, et see mahtuvus on lihtsalt väiksem. Et jah, kui siin püsti tõsta, siis on näha, et järelturu asi on ikkagi päris palju paksem. Uus on põhimõtteliselt 2 originaali paksust. Ja aftermarket asjal on siis ka nii-öelda terasest vannid või see on alumiinium. Ja ehk siis ta on rõhule vastupidavam. Et aitab seda asja siin paremini jahutada. Aga konkreetsel autol oli tegelikult üks probleem ka, kohe saame näidata. Kliimaradiaator on siis kõige ees ja peale seda tuleb siis see vahejahuti alles. Ehk siis nagu siit näha, tegelikult on päris kahjustatud ja õhk siit läbi ei käi. Et kui me nüüd oleks selle siia ette jätnud, siis see võtab jällegi efektiivsust maha jälle. Kuumutab õhku lihtsalt. Kuumutab õhku, jah. Et paneme küll suurema intercooleri, aga kui õhku peale ei tule, siis on ikkagi tegelikult probleem alles. Selle tellisime ka uue ja vahetame selle ära. Seda näitame ka pärast siis. Jah, see ei ole isegi nii kallis jupp, et peaks väga mõtlema. Jah, et tänapäeval või konkreetsel autol vähemalt siis on täitsa mõistliku hinnaga, et see konkreetne Boschi uus varuosa oli näiteks 140 eurot. Vahejahutiga on tegelikult selle auto puhul see, et see on Stage 2 jaoks soovituslik, et saab ka ilma, aga ütleme nii, et meie kogemus on näidanud, et ikkagi võiks teda vahetada, sest muidu ta lihtsalt hakkab õhku kuumutama. Et saab parema tulemuse, eriti kui olete ringraja huviline. Aga mis on Stage 2 jaoks oluline, on, mida meil hetkel veel siin ei ole, see kaup alles tuleb, on downpipe. Ehk siis ütleme väljalaske esimene osa, mis tuleb siis teha vabamaks, sest see originaalkatalüsaator on lihtsalt liiga tihe. Ja siin läheb siis kasutusele sportkatalüsaatoriga versioon. Kui see jõuab, siis näitame seda ka. Nii, mul on tunne, et Škoda Octavia RS-i intercooleri paigaldus on võtnud tõsisemad mõõtmed. Kaspar, kuidas kommenteerid? Kuule, jah, alguses arvasin, et on vähe lihtsam, aga nüüd tuli välja, et tuleb lõigatada plastmassi ka ikka päris korralikult ära, et üldse ära mahuks. Ikkagi uus on nii palju siis ta on jah, suurem ja paksem. 2 korda paksem ja siis kliimaradikas läheb nagu, tuleb siis nii-öelda ettepoole ja läks igal pool vastu plastmasse. Ehk siis see plastmass hõõruks katki nii-öelda selle radika pika aja peale. Siis pidi lõikama igalt poolt ära, et ei jääks pingesse kuhugi vastu. Tavaliselt on jah, need paigaldused ikkagi olnud sellised, et on vaja kuskilt ruumi juurde tekitada. Ja siin ka nüüd sama lugu. Aga mis seal ikka, alati on lahendus olemas, nii et tuleb lihtsalt rohkem vaeva näha. Nii, vahepeal tuli ka downpipe ära, millest siis ennist korraks juttu oli. Näitan siis ära ka, mis siin erinevused on võrreldes originaaliga. No esiteks on toru paksem, et see on 3-tolline, see on ilmselt kuskil 2,5 või 2,6 kuskil seal. Ja seetõttu on siin üleminek siis originaalsummuti peale. Ja see versioon on siis sportkatalüsaatoriga.
on võimalik tellida ka tegelikult ilma, ehk siis otsetoru, aga sellega ei ole võimalik ülevaatust läbida. Sportkatalüsaatoriga versioon on mõnevõrra kallim. Et enne siin oli hindadest juttu ka, et keda siis huvitab, siis selline sportkatalüsaatoriga downpipe on circa 900 €. Ja intercooler, mis siia autole läks, siis oli circa 800 €. Et üsna tihti küsitakse meie käest, mis sellised asjad maksavad. Et selle auto puhul siis väike ülevaade ka. Nii, nüüd oleme BMW Z4 juures. See on 20 aasta masin ja tegemist on BMW Z4 M40i versiooniga ja B58 mootoriga. See auto on korra tegelikult meie juures käinud. Tollel hetkel siis panime siia alla sportsummuti. Siin on Remuse summuti all või ütleme siis Remuse tagumine osa. Ja eespool on meil Milteki summuti keskosa, mis siis eemaldab uutel autodel ka bensukatel tahmafiltri. Ehk siis jällegi vähem takistust, rohkem hobujõudu. Ja siis sellel autol on olemas ka sportkatalüsaator ehk siis downpipe, kuna see auto omanik tahtis saada Stage 2 võimsust sellest autost. Numbritest ma hetkel rääkima ei hakka, kuna see auto läheb uuesti dünastendi ka. Ja siis vaatame täpsemalt, mis me siin tookord saime teha, sest on siin autol 250 kilovatti. Lisaks siis vahepeal on omanik siia pannud ka külmaõhuvõtu uue, seda ma näitan ka. Ja siis nüüd paigaldas Magnus siia ka hübriidturbo, mis on siis nii-öelda Stage 3. Ja Stage 3-ga see turbo toetab 600 pluss hobujõudu. Nii et dünas siis hakkame seadistama ja vaatama, et mis siit reaalselt välja tuleb. Tegelikult ideeliselt peaks Stage 3 jaoks olema ka kütusesüsteem, ehk siis kütusepumpa tuleb upgrade'ida. Aga hetkel seadistame siis nii kaugele, kui originaalkütusesüsteem meil lubab, et oleks ohutu ja vaatame, palju siit siis võimsust kätte saame ja tulevikus siis kindlasti uuendame ka kütusesüsteemi, et saaks selle turbopotentsiaali maksimaalselt ära kasutada. Nii et kui Magnus siin lõpetab, siis on järg Lauri käes ja dünasse. Proovi sõit või? Proovi sõit või? Väljas soojaks enne, saaks jõu kätte.